Vek khempeuh in ah zingsang pha ci-in ah hong muak nuam masa ing ei. Tuni biak Pasian in hih bang hun pha hong ngahsak kik zel ahih manin ah ama min i phat a, ama min thang tawntung den ta hen. Amen. Tuni February ni 2, 2026, tuni zingsang i nisim kha taza dingin ah a thulu in ah bang hiam cih leh Bethlehem khangnopa cih thulu ahi hi. In hih nisim kha taza a nisim in ah i gen thute pen hih Jesu min khempeuh sang a manpha zaw, a lian zaw min cih hih laibu panin ah nisim in ah kha tha a la khawm hi hang in ah, i nisim kha taza in ah tuni zingsang i nisim kha taza a thubulpi Lai Siangtho mun i vek khempeuh in ah sim khawm ni maw. Mika a lian 5 a neu 2, ahi zongin nang Bethlehem Efrata aw, Judah bawng sungah a neu na hih hangin nang sung pan Israel ukpa khat kei a dingin a piang ding hi. Ama gui pen tawntung pek pan ahi hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin biak Pasian in mimal kim i tan ai ciat ding thupha telsiamna hong pia ta hen. Amen. In tuni in ah hih i thulu i et ciangin ah Bethlehem khangnopa cih thulu ahi hi. A gennopna Topa Jesu i nunzia panin ah eite in ah thu a manpha tampi i sin ding cihna ahi hi. In a diakdiak in ah tuni in ah bang thu hi pha deuh hiam cih leh naupangte Khristian nuntak zia taktak tawh a nungta innkuante in ah khangnote naupangte bangci pattah ding hiam cih thu a thupi in ah i gen nuam hi hang. In hih ei Khristiante pen a diakdiakin tu hun, tuni tu hun a a nungta Khristiante pen leitung hun sia kawmkal a nungta, leitung beikuan a a nungtate i manin ah i nuntakna ah i kidop mahmah ding a, i pilvang i teivang mahmah ding kisam hi. A diakdiakin naupangte i pattahna ah i pilvang mahmah le kha tawh i kidim mahmah ding kisam hi. In hih naupangte pattah zia pen hih laibu sungah bangci bangin ah na gente hiam cih leh singno a suan mi khat in ah hih saipiu-i singno mehteh mehgah a kipan suanna tawh na gente in ah hih singkung khat pen hong picing in ah hong khangcing in ah singgah hoih, singkung hoih hong suah theih nading in ah a neu tung a kipan a tangte lei hoih ah kiphum in ah tui, nitang, guah le huihte a kicing in ah hoihtakin ah kipia in ah hih singkung no pen a sih loh nadingin kikem cing in ah guah a tam lua hi zong, ni a sa lua hi zong, huih a hat lua hi zong, tuate kinawksak lo in ah hoihtak kikem cing in ah a hoih penpen ding, tha om penpen ding miawzate kipia ahi hi. In tua mah bangin ah naupangte i pattahna ah zong eite in ah ama i nuntak zia a hoih ding, Khazih tawh a kinai, Khazih nuntak zia bang a sun ding nuntakna i deih a le pen ei pantate in ah ama i nuntak zia a lau thawngbawlna hi zongin taigawmna, hatgawmna ci bangte, tua bangte hi lo in ah ama i nuntak zia pen ei i nuntak zia tawh huzap dingin ah ama i nuntak zia Khazih nuntakna a bat theih nadingin ah eite in ah Khazih i thute, Khazih i nuntak ziate i gen ding kisam hi. In ama i lungtang sungah a hoih nuntakna a neih theih nadingin ah eite in ah a neu tung pek panin ah i pattah ding kisam hi. In nau pen i pattah theih nadingin ah a nu sungah tadita suai nau a pai a kipanin ah eite in ah hopih theihna, paupih, thuhilh thei ta hi. In a nu i lungsim a nem in ah, a nu i lungsim a siangtho in ah koih le hang, nau no in zong a nu i lungsim hong pai ding in ah, lungsim hoih, lungsim siangtho hong nei ding in ah, gamtat nunzia hoih hong nei ding ahi hi. A nu i naupai a kipan pate in ah a diakdiak in ah nute khasiasak, hehsak, dahsak, thangpaisak, laulawngsak ci bang hisak lo in ah, Khazih it zahtaksak ngiat in ah, Topa it ngiatsak in ah nuntak hoih, lungsim hoih, lungsim siangtho tawh i nuntaksak a, i zite i kepsiam a le pen i tate tungah tua ei kepsiamna tungtawn in ah i tano hong suak ding tano in nuntak hoih, lungsim hoih le nunzia hoih nei ding in ah Khazih hong zahtak thei ding hi cih tuni in ah a kiphawksak nuam hi hang. In pawlkhatte in a tate uh hong gawl ciangin ah mawhsak ei, bangci bangin hih ci bang hi liang na hi uh hiam, midangte hoih mahmah, no bangci na hiam ci bangin ah taigawp thei. Ahi zongin ah hih in ah a taktakin pen tate a mawhpua hi lo in ah, nang nu le pa ahi nang le nang a kimawhsiatna hi hi. Nang hoih lohna hangin na tate a hoih lo hong suak ahihna zong i phawk ding a, ei pattahna hangin ah, ei pattahna siam lohna hangin ah i tate hong tua ci ahihna zong i telsiam ding kisam hi. Ahi zongin khat veivei ciangin ah Satan i nasepna tawh i tate pen bangzah ta in panta hangin ah a hoih lo lamah hong pai thei hi. Tua bang hun ciangin ah ei zong a zah nih a zah thum i kikah a phat a, ama adingin ah thu ngen a, ama tung, ama adingin ah antang thunget in Pa Pasian tungah ama i nuntakna i ap theih dingin ah tuni in ah a kiphawk thaksak nuam hi hang in. Tua ahih manin ah, tu a nu ahi khin pa ahi khinte ahi zongin nu ahi lai ding pa ahi lai ding mailamah nu le pa a kici ding khangnote in zong tate i pattahnate ah Khazih i nunzia tawh nungta sak in ah ama i nunzia i hupzap nading ei mahmah i hoih masak dingin ah tuni in ah a kiphawk thaksak hi hang a, a thei nai lo mite zong eite i nunzia tawh i hilh ding a pilna i piak dingin ah tuni in ah a kizawn nuam hi hang. Vek khempeuh in biak Pasian in thupha hong buaksuk ta hen. Amen.